Televidente de Ambonochi y bienvenidos a trobe de nuestro programa Bampapia de Salud. Ave un tema interesante, un día más, que ainda nos tobai abordar un problema que ta surge de nuestra comunidad y para gente que no ta conocí o profundamente conocí. Esta abordo trata como un maleza. Sin embargo, ave nos ta conversa con un profesional que tiene un otro punto de vista. E no ta quita en realidad que el problema cual no sabe papi de llave te guardo mira como un maleza, sin embargo, e tin un otro pensamiento. No sabe papi ave de dislexia. What's it like being dyslexic? Oh, no. Oh, I'm gonna be late. Oh, no. At school, Tom sits at the back. Copy down tonight's homework. It seems to take me twice as long to copy it down. Everyone finished? Right, turn to page 73. Everyone else has, but I haven't finished yet. If I say anything, I'll look stupid. He said 73, not 37. Why don't you listen? Tom, read from the top of the page. Oh no, I'm no good at reading out loud. I'm too slow and it doesn't come out right. Can't, sir. I've got a sore throat. Oh, not again. Later that evening, Tom spends all night doing homework that is only meant to take 30 minutes. No, that's not how you spell. It's so easy, even I can do it. Hey, get out of my room. Tom is left-handed, which makes him smudge the wet ink. The words are in my head, but I can't seem to get them into writing. Next morning, Tom pretends he is ill. Get up, Tom, you're late. I've brought up your porridge. I don't feel very well. You can only stay home if you have a temperature. Tom sticks a thermometer in the hot porridge. Girl, you silly boy! This could have exploded in your mouth and poisoned you. Now get to school. Yikes. At school, Mr. Teaswell is not impressed with Tom's homework. What do you call this, you lazy boy? I spent ages on that. What's the point? Today it was Mr. Teaswell's spelling test. Spell blah, blah. Blah, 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 blah. Tom copied from his friend. Everyone had to read out their scores. 18 out of 20. 19 out of 20. 20 out of 20. Ha! 0 out of 20. I couldn't even copy and get it right. Na, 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 na. Dislexia está un problema que de nuestra comunidad nos mucha nanta queda afectada pe sin que hope viaja nos tajaña es seguridad que es mucha tin un problema nos está catalogada nos mucha nan como mucha que no está siendo bon mucha que tiene problema pasiña y quizás te hasta de un hope caso tin mayor nan que está straf suyunan que está cuestiona el conducta de suyunan na school tin Hopi maestro, que por falta de conocimiento, Hopi via, Rons Mundo está catalogado cierto mucha como mucha que no te pone atención en clase, como mucha que no está productivo en clase, siendo que en mucha aquí tiene un problema. Ahora nos va a conversar con el Dr. Anders Rodney Stewart. Señor Stewart está especializado, está un neuropsicólogo clínico. Y esta va a explicarnos un poquito más en detalle qué realmente dislexia tanifica con la situación de dislexia está en nuestra comunidad, con nos profesionales de enseñanza, nos docentes también tiene capacidad para diagnosticar en una edad trempán qué
porta el problema de un mucha ora cu en otra siamba una escuela y e conexión entre maestro y mayor, entre docente y familia, pa asina por llegan a una conclusión ora cu ta presenta un caso caminda e mucha tin problema pa sia na escuela. Hopi viajanos no ta comprendernos mucha nan, hopi viajanos no ta cana el trayecto necesario pa por descartar e posibilidad de un maleza y lamentablemente e mucha nan tapada y consecuencia. Nos tiene acorzado un universo de docente nan bon adiestra, bon de train para diagnosticar que ahora está un momento oportuno para realizar un test, se con mucha, y nos tiene profesional nan manera de en el caso aquí, señor Stewart, quien de ta explícanos más en detalle todo lo que tiene que ver con el problema de dislexia. La dislexia no tiene nada que ver con la inteligencia. Se trata de un trastorno en el aprendizaje de la lectura y la escritura. En ningún caso es un retraso mental, una lesión neurológica, una carencia visual o auditiva, un trastorno de personalidad o un problema emocional. La dislexia es el trastorno de aprendizaje más frecuente entre la población infantil. De hecho, el 12% de los alumnos de 7 a 11 años no logra seguir con normalidad las clases, buena parte a causa de la dislexia, como indica un estudio reciente del Centro de Estudios de Aprendizaje y Reeducación. Aunque se ha estudiado extensamente, los expertos todavía no han alcanzado el consenso en algunos aspectos básicos de este trastorno. Ante la falta de conclusiones científicas sobre su origen se barajan varias hipótesis. Una de ellas atribuye la dislexia a una diferencia estructural en el cerebro vinculada al área del lenguaje. Señor Stewart, prometo otra cosa, la ganos analizar para nos y nos televidentes comprender un tiki más mío. ¿Qué realmente está dislexia? Dislexia está una condición que en práctica estaba riparado di problema con scrivi, problema con lesa e hasta problema con reikenen, matematica. Opinione non sa se, però hasta di matematica tamme lo porti in problema. Tiene differente teoria di una dislexia da comisa. È un problema del cerebro, è un disturbio del cerebro, e tiene una teoria che ha un malfunzionamento del cerebro, e tiene algo che funziona altro. Tamme tiene teoria che tiene una differenza entre due hemisferio e due bande nel cerebro. Il cerebro ha due bande, una banda links e una banda rechts, e tiene una connessione o una balanza tra due bande e non è adeguata, che è un motivo per cui viene con dislexia, per condurre la dislexia. De acuerdo con la explicación que el señor Stewart Duna, nos por considerar el origen de dislexia, ¿está un maleza? Mi awardo di train seta è largo di mia malessa, mi mes después de 5 anni comita trabajando activamente in area e mi nota gusta di mia malessa mas. Mi mesa mira kuta mi te prefera di mia un otro maniera co celebro da processa information. E mi ta gusta differenzia si ne pa sobra ta mucho nan hobe nan ku in principio por studia, por sinia, solamente na mesa un otro maniera pa nan sinia materia. Ante se ta unje e challenge animas grande con os team, poso no team scola specialmente pa mucho nan cu team dislexia. E o pibia un mucho sina de enseñanza cu ti un malchi no ta funciona. E ta pese mi stia de un judanza, mi stia facilidad pa e por pasador de proceso e. Comprendiendo más mijo kiko dislexia tanifica, eta una afección, manera señor Stewart avisa, eta ataca un parte de nos celebre, o kiko realmente está sucediendo en el celebre, kiko te problema cuta causa e disturbio. No, no celebro tin diferente área y enseñanza guardo adaptar na e maneira com un cerebro em geral ta funciona pa sinha costa novo. Por exemplo, sinha lesa, mucha de 6 anos, tem grupo 3, nanto comisa com letters, alfabet, skibi, somages, e o processo ta via de uma maneira didáctica ta sinha nan. E mente disléctico ta processa informação em outro. Por exemplo, um mente disléctico ta wako bi mais plachi,
e che mi rende un placi. Certo palabra non ti piace. Se non puoi un placi per parole, è difficile per non poter comprendere la lettera, non comprendere la parola. Non. Por ejemplo, mi do un esempio che è molto usual, che è mira in pratica, se che molti hanno dislettico, con una bolta lettera. Por ejemplo, un B, un D, un P, tu resta consiste di un palo e un mitar circolo. Per molti dislettico, e non può distinguere quali sono un B e quali sono un P. La nostra parola, che uno si chiama B e uno si chiama P. Per molti, è un palo. Un círculo mitad. Cada vez que hay una letra y tengo que pensar en cuál dinámica la trobe, pues no automatizé de manera otra no se puede hacer para que use adecuadamente. Y en práctica, voy a mirar que esta es trobe de escribimiento, esta es trobe de enlazamiento, pues voy a mirar una palabra y comprender que está para, esta rey una palabra, y también, por ejemplo, soma, volto y cifra, y 5 con una volta, y 2 con una volta, etc. Cuta conduci cu eta cae de un retraso ribe e materia in school. Netamente materia nan cudie pro me aia na scolata sumamente importante, cosa ti nana da midi, chi bo por, chi bo no por. Anto si no tene quente che sei e muce ta lucia, e ta perde smack di insegnanza, e ta metta in retraso cu noti mestier, posso si tene quente che sei, in principio eri e por sina di un'altra maniera. Ma ho bihende, chissas te asta, sa che ta pro me viaja, cu un persona attende di dislexia in sua profondità, quizás nos attende riba e terminologia, però non sa precis chi co e ta come vede. Sin embargo, è un caso real na cosau, e manera signor Stuart visa, è in caso nan diariamente, e tu re otro professional nan, e tu re maestro nan, cu ta traja cu nos mucha nan dia pa dia, ta constata cu tin caso nan di dislexia de nos comunidad. Pero con grande problema está cerca de nos y con ese está comparativamente con sobrado universo. Bom, nós não temos uma cifra para nos saber que corso outro diferenciar fora de outra parte do mundo, lo qual se nos sabe que internacionalmente aproximadamente prevalência da 3.6%, significa que em cada classe corso outro haverá 30 muitos tem um muito que tem dislexia, que está significante. Que está uma condição que me se toma na sério para em muito por seguir seu trajeto escolar tranquilo. Então, fica que está, na minha parecer, me está mirando um hobby de mês, pois não deve ser que me para me diagnosticar, pero está uma condição que é importante e eu tenho que prestar atenção a ela. Outra importante para nós é essa dislexia está manifestando su mes, es un problema que está causa solamente trastorno en el proceso de enseñanza de mucha o tiene alguna otra manifestación, tiene alguna otra manera con esta manifestada, se que no es mucha nada. Parte de aprendizaje es un más visto, es decir, pues, prometa a mí poder mirar, pues va a la escuela como se mira, jepa, y con el mucho que no te va a mi manera otra mucha nada, si te promete señal, pero tiene otro aspecto también. E ciò che non celebro è un'altra balanzata, pone che è un po' sentimentale, un po' emozionale. Non ha un'intuizione sumamente buona di storia e è un po' di guardare e comprendere all'alrededor. Da molto non può sentire un ambiente. Da molto non può pensare, per esempio, mi non gusta e persona e. Il punto non dico, non può spiegare. Però è un po' sentito e connessione con te. Non maniera il mondo. Non talento per creatività, per arte, per musica, è sumamente tremendo. Noi conosciamo Hopi Dislectico, un famoso around the mondo, e la maggioria di noi artisti, outvenders, inventori, no? In Walt Disney, tenendo Dislectico, Leonardo da Vinci, non ha sospettato che è dislettico, anche Albert Einstein non ha sospettato che è dislettico, però noi abbiamo un Richard Branson di Virgin Records, che ha pensato che per sopra è dislettico, è produttivo, è funzionale, è esitoso. Posso dire che è sempre un'altra maniera di fare problema, situazione, buraco nel mercato, che appone che è esitoso. Quindi oggi abbiamo la nostra fare solamente banda, la nostra dice, banda difficile, di mente dislettico, però tiene hopi costa a me talento non che se non presta attenzione molto non ha qui non deve perdere non deve essere. Signor Stuart, che man che te asta non sporvisa che in algún caso
un joven, un mucha, un persona que tiene dislexia, te hasta e tin su ventaja con él. Seguro, seguro. Tiene ventaja solamente el ambiente me está reconociese, el medio ambiente me está reconociese, el sistema educacional me está reconociese para un mucho cine por llega. Entonces, por mi año de enseñanza, obviamente no tiene espacio para el talento ahí, ¿no? Si un mucha, por ejemplo, está tremendo de incontable over de un proyecto y todo nuestro trabajo no te busque bien. Un simple proofwork, por ejemplo, que a mí no tengo esquivo, eso contesta. Esquivimiento técnico está para estar un estorbo para expresar lo cual que contestaba. Bueno, algo mucho si no contaba, está contaba una placa aquí, que puede mirar su valor, puede mirar la capacidad que tiene. Ante espacio tengo que crear para mucho en el cine, para no poner la chance de mostrar qué talento no tiene. Música, deporte. Ejemplo de joven que mayor no como visa tiene enseñanza es importante pero siempre estimular el parte de talento se como yo disléctico también y me acuerdo si me imagino ahora te explica me acuerdo me sentado un día de mi práctica anto me tengo un cámara de mi guard cámara anto tarde mi último cliente me miro un movimiento de mi cámara me di no me di un de más la mi guard pero me abre puerta me miro mucho vamos parar me quiero un momento de sentado tengo asprá que digo no me quiero decir algo me quiero también un be me acaba me también pero me acabo con mi cliente me va a decir que me quiero participar. Ele me disse o seu nome, então ele ringa um belo. Ele me disse, é o nome que me conhece. E digo que o meu amigo que não especialmente dava para mim, chama Danki. Me disse Danki para Kiko. Então, so, 8 anos passaram, o Steward avisa, a minha maior não estimulei a enseñança, mas também estimulei o talento, deporte. E na tua, me disse, roupa na sério. E agora me estava sentado, paquetando, para eu ir merca, para eu ir para o profissional, e me disse que me chama Danki. Ante costa mi taia tremendo por sobra asinamente mira en mente disléctico nan porta hopi exitoso basta de un espacio para no poder desorientarse y apreciar e parte también y nos comunidad hopi marariba e título riba enseñanza y toh con nos vire nos enseñanza tin lo cual me llama un cookie cutter mentality bota pastenje tremendo si no pastenje hepa botingo bai antes de ir algo que no está funcionando para nosotros jóvenes disléctico. Ahora conozco mucho que tiene cierta comportación o que nos por presumir a base de alguna herencia o a base de algún impacto resultante, por ejemplo, de mi parto o que nos por tiene un sospecho que por tiene un caso de dislexia de nos muchanan de nos familia. ¿Qué cosa es importante para nos tener cuenta con él? Me quiero decir, por mí, es una de las más importantes para diagnosticar a tiempo. Me di mucho joven ainda de práctica que te voy a diagnosticar, a mi parecer, jubilado. Es una condición que voy a reconocer rondo el mundo. Internacionalmente, dislexia es una única condición que, si nos va a pedir, condición de enseñanza, que tiene un respeto, tiene un reconocimiento enorme. Muchos han tenido diagnosis de dislexia también. Tienen un certificado, pensando que han tenido diagnóstico que sí, que te dan un derecho y una facilidad que el sistema educacional tiene que ofrecer. Eso que está mundialmente. Den United Nations a proclamar eso aquí. Significa que si un mucho ha tenido diagnóstico mucho late, te pierde la chance de hacer uso de facilidad. Una facilidad seguro que han tenido derecho de billete más tiempo. Durante el proceso de sinha e automatização está sina difícil mais tempo lo dura na chance para não processar informação adequada também muita gente tem hopi benefício na por exemplo letra na mais grande tem até um letra tipo especial para muita gente disléctico a reparar que esse lo funciona mais meu pero também mais tempo para dar um proofer um evo tuts um futuro sina está algo que não tem direito de fazer. E o que chamar se não é ou não é, tem a idade muito mais alto. Está importante para nós também analisar e pagar pontinho qual é a idade apropriada para nós descartar com muita por ter dislexia. Aqui está a idade que a mim de nós me se põe especial interesse para diagnosticar se um muita tem dislexia. A idade adequada para diagnosticar um muita com dislexia está fora de 8 anos, com o grupo 5,
si nos va a quedar el sistema educacional con nuestro chino en teoría ya no importa tener cuenta y mayoría escuelas saben también cómo tengo que tener cuenta con él tiene protocolos nan para muchos nan de selectivo de enseñanza que te dura nan e facilidad nan para no posible cana tan directo más súper posible ya y mayor nan por reparar esa que está alerto que como maestro nan te avisa va con e parte de lesa escribi está desorientando na edad de 6 de mes está nuevo tanto más ainda na edad de 7 que tu vai ainda nan está luchando que se pero com 8 já acaba na mesa de um certo nível. E se por reparar com o boiú, especificamente de parte de idioma, leis e escreve, e essa também é parte de redação de regra, e tem um retraso, está bom para lá gawak, quando tem algo mais que solamente retraso. Ora, quando nós temos sintomas que está indicando que muita porta em dislexia, ora que o docente adunanos a indicação porten un sospecho positivo de dislexia, ¿qué que te prome paso que es mayor tengo duna? E camina más adecuado para Canadá, para tomar contacto con escuela por mi lugar, punto de maestro, nanku. La mayoría va a venir de escuela, dame, pero está bom para escuela en altura, para también bisabo, tiene sí, no está meta haña, como yo, su desarrollo y parte de idioma, no está ganando, ya bom ahí. Ahora, la información es que la escuela escribe un carta, entonces va a ir a los arts. E a usar se lo recomendabo o lo verbeisbo do un psicólogo, maneira se que a mim, que nos pohasi e trámites pohasi e diagnosis, pa saque diagnosis von teoria e jinang, escolta haia e informação pa non por tene cuenta con ele. Sr. Stewart, a dislexia ta presenta que hora den el proceso de desarrollo de un mucha? E ta manifestada en su edad trempan, e ta manifestada ora que te llega na un edad determinada? Dislexia ta un condición que te sempre, e mo ta nansi con ele. E único costa é parte do diagnóstico tá que muitas vezes tem pelo menos 2 anos didático normal, por meio que nós podemos agora nós podemos pedir um retraso de nível didático e depois é 8 anos, então nós consideramos que fez 6 anos e ensinança didático a começar grupo 3, esta classe de antes e 2 anos de educação anterior com 8 anos podemos dizer que agora ele é bastante e toca ainda tem retraso, então nós podemos atender. Pero ela não se une. E tem este estudo assim, que você pode mirar, feita da young, feita cluter, você mira com muita assim, tem dificuldade com surti color, surti figura. Aunque não se pode me dislexia ainda, pero feita em nome, você começa a mirar, com um pouco de dificuldade para categorizar a coisa. E se nota estranho, você emenda dislexia, tem mais dificuldade com o conceito na novo. Por exemplo, a color, e tafels, alfabeto. Ta concepto nan ku no sa pone ho ku ta sinata no sa decidi ke lo shit adresina e no asina o mende de sletu sa dico no asina of por exemplo links ku rechts ta no sa palabra ku no stia me bande ki links e bande ki rechts mi sa ken per tu palabra shon e palabra shon no di logika ku mende de sletiko na no ta compro ne dico e ta besita dura tu ma hopi tempo por me ku nan haya un manera de nan manera iwake quando diz ah o mi sa aqui com a links o mi sa aqui com a rex o pibia se está do de um placi do de uma história que não potrá é totalmente outro em mente fascinante sim fascinantemente da seguro Sr. Stewart é diagnosis de um caso de dislexia tá sucede of tá se realizar a base de um teste of tá um processo que tá guia nos tena e caminda que tá visa tem um problema. Sim, então um processo está. Na primeiro lugar, está fazendo um intake, caminha nós está tomando informação de muita para compreender o sistema na casa, com a baixa é parto, embaraço, para informação, background information, para nós saber o contexto. A base é nós está baixo, em verdade, me está fazendo um teste, sim ou não? Posso ter me dado um suspeito que tem ainda não tem indicação para fazer um teste extenso assim, né? Pero si tengo que hacer un test, nos planea un test sesi que dura alrededor de 4 horas para nos teste mucho, nos teste inteligencia, concentración, pero también aspecto didáctico para ver cómo con ese cerebro está funcionando y a base de ese posaje, el perfil, que en verdad es mucho de disléctico, sí o no. Y si nos explica mayor, de una conversación después de test y después también parte que nos pone todo el papel y dura también certificado y
feedback hos school dame. Hoe jij met de school, wij spreken maestro, een hoofd die school, een middle teacher, die school dan goed inter een zorgsysteem. Dame, met dat zien te spreken dan precies, als alleen voor dyslexia, is dat het type die dyslexia, is dat het grado die dyslexia, is dat je dan bohasi pa tenen cuenta con él. Dyslexia, tiene una clasificación, tiene diferente tipo de dyslexia o está un tipo de dyslexia tiene. Tem diferente tipo de dislexia e dois tipos mais fácil para detectar ou mais visto, tá, o qual se chama tipo P, que é perceptual dislexia, e também nós temos a linguística dislexia. E P dislexia tá tipo de dislexia que caminha muito na roupa mararriba detalhes, significa na roupa lento. Não está lendo lento, para sobrar, não tem quatro detalhes para não poder sacar fora, aqui que está parado. Mas progresso, o desenvolvimento de idioma, a rapidez e também a acurateza, não? Com bom. Então, não está lendo bom, ou não pode escrever, basta bom, tem que fazer, mas lento. E outro tipo de parte que a mim não tem que mais rápido, mas não está rei. Que a mim não tem uma palavra para poner e segundo para casa. Não é casa, mas não está para casa. Não, para algo outro que me anda rápido sim, tá aparentando que anda arriba um nível, pero lo qual anda lesa por exemplo não tá para aí não, ou lo qual quando anda escrevida me timiata parse de direção e pero entre lo qual é dois tipos, né, este tipo não cubo de vira mais visto e banda de seis botim é grado dame, é grado botim dislexia leve, botim moderado e botim grave. E com nós temos receita mais bem a base de com quanto retraso o muito tem a nível didático. Então, você mide que grado de dislexia o muito tem. Eu não estou compreendo que o muito, agora que tem dislexia, tem problema passinha. Tem problema que está manifestado e que está ser generado a base de limitação que o muito tem para sua observação de letra, não? E para diferente maneira com Sr. Stewart a mencionar agora aqui em diferente intervenção. Mas tem algo outro que a dislexia está manifestada em muitas, não por reparar algo de sua conduta. Tem alguma outra maneira que a dislexia está manifestada? Comportação sempre tem consequência de cérebro. Se o cérebro está processando informação outro, nossa forma acaba com a comportação também, lo cambia. Hoje já me tenho visto também que 40% de muitos pacientes não gostam de vir a mim. Está a base de comportação. Que me não repara uma comportação a cambia, ou muitos não estão motivados, ou não tem gana, ou está de que palhaço em classe. Andando a vir assim, nós vamos analisar essa lefa que está um distúrbio, uma dislexia e está lutando com ele. E se nós estamos em uma situação que a menina não está sentindo, nós vamos para mim, que não está assim, nós vamos sentir que preto. Nós vamos sentir que louco. Muitos vão buscar, não vão score em outro nível. Em vez de score com cifra, não vão estar estudando mais preto em classe. Antes de enviar também botanha, então se você sabe de como, então você cria alívio também. Que a minha comportação segura está afetada, o qual também, hoje, já nós temos em prática, mas nem uma visão anterior, que está muito sumamente sensitivo. Hopi emocional, que me tem um caso, caminha por exemplo, de mais eu, como está compreender que vou apanhar, vou reaccionar, né? Um pouco mais sentimental, um pouco mais emocional, tem muita rabia, muito lié, ou está passivo. Isso aí também está algo que está conduzido em um queijo, não? Que está chega, sei que é mim. Será un buen momento para nos pasar para un break comercial y un día aquí nos está continuando con más de nuestro programa Van Papia de Salud, tocando el tema ave de dislexia. De bom cooperação, inteiro siglo de luz e tradição. Um dia e a mais, nós vamos seguir laborar. Que comunidade aqui, por seguir progressar. Um time com coração comprometido. Para dar valor, amor, respeito, é o povo aqui. Tá para servir o povo com amor e
está para servir pueblo com amor e eu sinto verdadeiro honor. Trinta largo de mão cooperação, inteiro um siglo de duche e grande show. Ai, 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 tá assim na guitarra. Nos compromiso ta garantía pa futuro. Centrum Supermarket ta sinónimo di frescura. Ora nos papia di salud, mester paraqueto de nos alimentación. Cominda di turdía, mester ta balanzá y fresco. Centrum Supermarket tiene surtido más grande y más fresco di fruta y verdura rond corsau. Beleg fresco, corta turdía bodilanti y pan cayente turora. Centrum Mahai y Centrum Piscadera, sinónimo di frescura. Ah, y di preis, bin wagba mes. Es un más barato na Corsao. Sí, ta Centrum Supermarket Mission. Nos back, dispuesto para continuar nos conversación interesante con Dr. Anders Rodney Stewart. Nos está conversando a ver arriba dislexia. De acuerdo con todo lo que nos enseña, de explicación de señor Stewart, ¿qué realmente nos por concluir? Dislexia porta, por ejemplo, un producto de un parto mal ejecutado, o de algo que ya es mucho también con él. No es un poco vista precisa que puede haber este parto que puede conducir a dislexia, pero sí nos sabe que parto no es trabajoso, parto no es difícil, que problema no es médico. Tá aí se chance que porta tem problema de cérebro, porta tem desfuncionamento de cérebro. Por exemplo, falta de oxígeno. Se está um yugo nance, é transição de quita feje oxígeno de navo estranho e oxígeno ao ovo, tem bem a coisa por tarda. Tem bem a navo por tarda estranho, pronto, a garganta, que também está pondo, que o yugo nance, porque blow, falta de oxígeno. Nós sabemos que a falta de oxígeno do cérebro significa mais hora que a célula do cérebro está morrendo. E nós temos uma ex-candidata de célula. Nós não temos mais, nós temos somente conexão. Significa que você perde um grande candidato de célula. Nós não podemos antecipar que você está conduzindo a dislexia, mas você pode dizer que você tem um parto difícil, que você tem a chance que, por exemplo, tem dislexia. Um outro coisa também, minha nova vizinha, que é parte hereditária. Também tem um rol. Que a parte de parto, embarazo, entero aspecto hereditario, también está algo que no está bajo siempre. No es un aspecto hereditario que una familia mestre tiene para ayudarme, pero no es como yo, pero sí, si una familia, un familiar tiene, está esa chance que yo también por tener. El caso de más extremo que una topa de práctica, está una familia, caminda un yuva bini para mi teste a sale dislexia. Entonces, según me te explique mayonan, está a reconocer su mes. Dice, según me dame de cosas. Vos por test me dame, y claro, me teste dislexia. Y mamá de dislexia. Y nada de cinco yuva, una familia grande de mamá. Un yuva solo no está disléctico. Sobra entera familia disléctico. Pero no te manda de medalla, me te tiene una familia que a mi gente no reconoce dislexia, pero sí te tiene un yuva disléctico. Significa que no tem condição que me seja de família ou de mim, pero tem essa chance. Sr. Stewart, um muchacho que está ser sometido a um tratamento, ou uma pessoa adulta que está ser sometida a um tratamento que está padecendo de dislexia, o que está a meta de tratamento? Que a dislexia está ser tratada com intenção para quitar a dislexia for a pessoa, ou simplesmente para sim a pessoa viva com ele? Sim, viva com ele, sim. Passou a quitar-nos um pouquinho. E me nota que era mestre tampouco. Me nota que era se reconhecer a dislexia na tempo e adaptar o sistema educacional para emocionar, em verdade, dentro do sistema que nós temos por si. Me nota que era não chegar a estar adulto não exitoso. Se me mira ao mundo, que pessoa disléctica está logra, está tremendo. Está tremendo. Na América tem até nanta para ver mais bem sobre the gift of dyslexia, que é a gave, e justamente a parte
positivo, não está enfatizando mais tanto e não está usando a parte positiva de cérebro aí, de cérebro disléxico aí, para maximizar o êxito e vida querer, o qual nos mestre promover e ainda unir um seguro que está trabalhando duro para você, para dar mais informação tocante aí, para também dar mais informação para maior não con un por stimolare na yu cu dislexia pa nan passador di promea e nan cu ta malci duro e però pa nan yegane nivel ka mina na mes po kumisa indica ki direksyon nan ke nan ke kwe por example un dislexico tu si bo wak e fishi arquitecto arquitectura ka mendi nan ti un vista cu nos porta ho pia lurs ba je cu nan po yega para mira un edificio bisa vota snigi nos tebe sie e tremendo, está algo que a mente disléctico está mucho más mío de que con nosotros. Nanta procesa placi, 32 placi por segundo. Nanta procesa, que está sumamente rápido. Nosotros procesa quizás 2 para 5 placi por segundo. Está significa que no mundo visual está algo que nós temos que respeitar. Pero no está guardo acentuar e no está guardo usar optimal. E mi sogno tá e tá queda e mi trama duro vedete pa ting un skol pa dislectico nan aqui no show. Son un bon momento pa nos compartir espacio informativo di Advent Sickenhays, prevención ta bo decisión. Meta di espacio aqui ta pa conscientizarnos tur riba e necessidad di prevenir una conducta adecuada en el proceso de crecimiento de nuestro muchanán, en el proceso de desarrollo de nos como ser humano, está crea espacio para nos viva más salud, si nos está asumir una conducta y una mentalidad preventivo, nos tiene hope chance de transcurrir nuestra vida de una manera saludable y esa es la meta de la sección aquí de Advent Sickenhays. Y como está haciendo la gente en este caso, para no cuidar la salud y mantener la salud ahí. Me dice que es una cosa más importante en una lengua así, está realizar con lo que está haciendo con nuestra salud. Dejar los vicios como el alcohol, el cigarrillo, comer un poco mejor, llevar su vida tranquila, no trasnocharse mucho. Come bon, come saludable. Por eso, hoy en día, yo pienso que comer comida que no está solamente de snack, comida chatarra. Come malo, come no na hora, come cosas robes. ¿Vos sabés a Ángel le gustaba eso? ¿Me te pido más salud mi mes? Lo que vos come, está muy importante. Y de mes mueve el chón, y culpa tengo que mover todo el día. Y me te quiere... Ya, te dos cosas que son muy importantes, si vos vivir. Para nos por tener unos mes muy salud. ¿Qué que o senhor está pensando sobre de fazer exercício para cuidar da saúde? Oh, exercício está hopi bom. Quero um coco e só para assim tá move mais. E tem a secção informativa de Advent, onde nós temos maneira de nos avisar o Dr. Emura, que já estava a ser que nós ia passar, e nós temos a continuação de programa que nós iniciamos com informação tocante de via não digestivo, e especialmente o tratamento endoscópico, do qual o Dr. Emura está um especialista. Dr. Emura, boas noites, bem-vindo uma vez mais a nosso programa. Cuéntenos, ¿qué puede ser una alerta, un señal de alerta para una persona hacerse un chequeo endoscópico de las vías digestivas? Una señal de alerta clara para todas las personas que nos están viendo es esta. Una gastritis que no mejora con antiácidos comunes o medicamentos comunes. Yo pienso que la segunda vez esa persona no se debe autorrecetar. Esa segunda vez que no hay mejoría con el tratamiento médico, lo más importante es hacer una endoscopia. La endoscopia de vías digestivas altas va a mostrarle al médico gastroenterólogo cómo está el revestimiento interno del estómago. Y así puede, de una manera muy fácil, rápida y sencilla, diagnosticar o descartar que no existan problemas o enfermedades en el estómago
que van desde una gastritis crónica hasta una úlcera, pasando por un cáncer o cualquier otro tipo de lesión precancerosa o inflamatoria. Reflujo es sensación que uno está sintiendo en vía, ahora que uno está come, va a drumi, ahora que uno está sintiendo de manera un líquido azul también de nos garganta, de nos boca. Médicamente, nos llamamos el reflujo. Ahora, doctor, ¿el reflujo pudiese tener alguna indicación, pudiese ser una señal de problema en nuestras vías digestivas? El reflujo básicamente es un regreso del contenido alimenticio gástrico al esófago. Ese líquido ácido no tiene por qué estar en el esófago, porque el control del esfínter o de los movimientos del esófago y del estómago de manera natural hacen que el líquido del estómago baje al intestino. Y cuando esto no sucede por diferentes razones, el líquido del estómago asciende por detrás del esternón hacia el tórax y produce una sensación de quemante, una sensación de ardor muy desagradable, que se denomina reflujo gastroesofágico. Esta enfermedad no es de tratamiento quirúrgico, es decir, con cirugía en términos generales, sino que mejora con medicamentos que disminuyen el pH del estómago. Estos se llaman inhibidores de bomba de protones. Pero mucho más importante es el cambio de hábitos. El cambio de hábitos en una persona puede inclusive mejorar toda su sintomatología de reflujo y este tipo de personas pueda que no necesiten tratamiento por largo tiempo. Uno de los aspectos más importantes para cambiar en aquellas personas que tienen reflujo es evitar el consumo de tabaco y alcohol. Estos dos elementos ya han sido catalogados por la OMS, la Organización Mundial de la Salud, como carcinógenos tipo 1. Carcinógenos tipo 1 y producen reflujo. Lo otro que aumenta los síntomas de reflujo es comer y acostarse, por razones lógicas de gravedad. Cuando el estómago está lleno y la persona está en posición horizontal, hay mayor probabilidad de que el contenido gástrico se devuelva hacia el esófago y produzca los síntomas ya mencionados. Y lo otro es evitar todos aquellos alimentos que dilaten la presión del esfínter esofágico inferior. Y dentro de ellas están las xantinas, como el té y la cafeína. Muchísimas gracias, doctor, por tanta información. Y Xionan queda pendiente pues, sobre otro simán de la sección informativa de Advanced Chicken House. No sin más, doctor. Emura con más información. Riva cuido de nos vía digestivo y posible señal de alerta por ti indicación de algún problema. Queda pendiente, pues, de nos próxima edición, nos tiene más de la sección informativa de Advent, pues, sobre prevención de la boa decisión. Esa que estaba de la sección de Advent Chicken House, prevención de la boa decisión. Ahora, señor Stewart, una persona que alanta el problema aquí está llegando a grande y no sabe que tiene dislexia. Por ejemplo, tiene caso de personas que están vivas en toda su vida largo padeciendo de dislexia y no sabe, está llegando a grande y no sabe que tiene dislexia. Seguro, me tiene seguro. Me no topa nada, no, pues si no, me tiene lo más esa, pero me tiene seguro que si eso sucede. Me quiere, si nos va antes, con no tiene más conocimiento tocando la dislexia, me tiene que tener un poco de gente que aborda categorizar como bono pocinha, va a ser un fichi, abonota para buki, a base que quizás en dislexia estaba a estorba. Me tiene un caso, dos, tres años pasado, de una manera que está bobacar, anto él escribe un cartica para la persona que está trana y compañía que está bobacar. Anto e senhora da tinha o Yuhomber desligado contra ela mira na forma que o Boacar escreve e diz epa é maneira de escrever da minha esposa como Yuhomber pode ter o Boacar botar desligado depois o pouco tempo maneira que a vinse com mim e na sua 56 anos ela tem a diagnóstico desligado ao me digo nem não nós um pouco quité posso ter até que dá para sempre está ter sempre mas ele me diz não pode não quité posso ao homem comprar um D di come trajecto de vida che nasina, di come, per esempio, non abisami antes come imposina. A uomo mi dà come di come abisami cosa, non abisami, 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 non
E parte di dislessia che stava a trovare. E me ne resta tremendo naturalmente. Però mi dicono che non è nunca non arriva il processo di diagnosticare, non ha una maniera e non si dal bai. Mi dicono che è importante che uomo non stia conoscimento per non detectare trempan, per non aiutare i nostri giovani, per non avere una demotivazione, dropout, eccetera. Non si sa, è una conseguenza di sinta di un sistema educazionale che non si sentiva una casa. La nostra scuola qui a Corsau, signor Stuart, con il processo sta per noi per una assistenza, per noi per un trattamento per noi che ha un problema di dislexia. Tem um cambio, tem um bom progresso, me mesmo ajuda, junto com outros psicólogos, nós trazemos para o protocolo para a escola atender com um muchacho disléxico de escola. Me te queremos a progressar, nós logramos hobby. Alguns escolas ainda falta informação para detectar e ajuda, mas a ajudança, over all, me mesmo está positivo. Está positivo. Sean Stuart ha mencionado que en América y en diferentes otros lugares tiene regla, tiene derecho a ser otorgada en muchos que tienen dislexia para así suavizar su trayecto de formación. Aquí en Corsau nos tiene consideración, nos tiene un trato especial y adecuado para nosotros muchos que tienen problemas con dislexia. La mi ponesina non tiene derecho de valle. Esta algo que a sali ahora proclama for the United Nations, UNICEF, Cultura Sena, a proclamar il diritto di insegnanza, a proclamar che un muchacho disléxico tiene diritto a una certa facilità. O bisogna sapere che mi interessa molto tensione, perché mi comprendo che la scuola tiene una limitazione. Per esempio, una cosa che non sta pedendo è una lettera più grande. Mi comprendo, però la tua scuola tiene facilità di fare sei, qualcosa di un costo pratico. Però da tu ascolti e facilità di e il medio finanziario per non accaparare. Noi sempre non stiamo pedendo lo massimo, quando va con un scol per farsi lo massimo per aiutare anche a aiutare. Però non ti interessa di fare, è algo internazionale. Un mucchio che sta lì con solo in Olanda, mi ha detto che è in Olanda studiando in università, con Everglaring, con una tale facilità, na una. Anche in America, in Canada, c'è un differente cammino che ha un giovane con dislexia che ha un certificato che sta facendo un buon lavoro. Per sopra, non ha conto con noi. Nel nostro corso qui, c'è un giovane che ha un giovane adelantato e c'è un giovane che non ancora falta avanzare un po' più tanto, specificamente riba processo scientifico, eccetera, eccetera. Però la gana si enfoca e pregunta riba parte di dislexia propriamente. Non livello per detezione, per trattamento, in area docente, per esempio, non docente non tiene una capacitazione adeguata per determinare in dato momento e comportazione di e mucha e porta un'indicazione di dislexia e riba terreno professionale. Nos por sinti nos mes tranquil cu nos tiene tools nan pa determinar que ora tiene un problema di dislexia. Mi te quere no sistema da riba nivel. Mi te quere no sistema da riba nivel. Nos tin tour specialismo, tour conocimento na corso isla chiquita ki in a nivel tame pa por detectar. Mi te quere e parte crucial ta e sistema di educación. E non è screening messo sotto di posto, non è che non è stato visto. E se è un cambio grande, mi te chiede antes stata meno, e ora che tiene conoscimento, mi mette a invertire hobby di spiegare al maestro, di una corso al maestro, per giusto aiuta, filtra, a se trova più facile, e filtra e molto. Tiene scuola che sta usando test per screen. Con nos mesa promover pa nan screen muche nan ora na mira ko hepa ta score alto di beteste ki manda pa nos ba wak in verdad ko ta sina dus mi te ke nos ta ba yendo hobby bom mi te ke nos ta base ta atende e caso nan zuiver pero tin diferencia entre skol nan dame tin diferencia entre kas ti ma yona ku por example ke das awe na tene promovia over di dislexia ku te importante i te vesi programa na sinikita tremendo. Per sovete consentire al pueblo per non poter attendere il più tempo possibile per noi aiutare. Che man non tiene un motivo per noi stabilire una differenza tra un cittadino, una persona che ha dislexia e una persona
que no tiene problema de dislexia, que men es persona que tiene dislexia, si es así, para superar tu barrera, tu obstáculo, tu maleza o el problema aquí está generar, es para un ciudadano común que men no tiene diferencia? En principio no, no está diferente, no está, pero me te quiere que si vos reconocer y comprender dislexia, vos puedes acaparar una nota supuesta mucho más diferente. No, approach lo porta diferente. Mi te dice sempre che se vuoi por vira presidente di Merck, stando dislexico, mi te quiere, vuoi por logra hopi del mondo qui. Sean Stewart, dislexia porta in connessione con altro problema, per esempio autismo o qualche altra manifestazione di un conducta, di un funzionamento non adeguato, non celebre, e porta in algún relazione con algún altro problema di conducta, di nos muchanan, o propriamente di aprendizaje. Che relazione porta in entre dislexia e entre altro autismo o qualche altro problema di carattere psicologico o mentale? Lo quale noi stiamo in pratica hopi, está con dislexia, con problema de concentración y hasta ADHD, que es un tópico horrible su mes, o vivir ante mi junto. Que es comorbididad, palabra antigua y grande, pero es dos condiciones que vivir ante mi junto. El problema de concentración horrible su mes, también es un estorbo, y ADHD también es un estorbo. Una combinación de dos está siendo net más difícil. Pero ese es un caso que no estoy preparado y dos netas hobby más junto. Autismo con dislexia no es fuerte, pero es dos netas sí. Chao. A veces toca un tema sumamente importante, un tema que te sirve como warning, como alerta, como un luz para que nos visajel, para nos mayornan, que portin un you, o para docentenan, que te ainda no haya información necesaria. Asina por determinar. Ahora con nuestro papel de docente, dentro de área, dentro de sector de enseñanza, que tiene que ver con nosotros mucho, aunque nos sabe, de dedicación y de formación, pero tiene viaja especialización que es importante para nos haya más formación, más información, también el tema de dislexia, pero muy especialmente también para el mayor, que quizás por un problema con nosotros mucho, que tiene dificultad de aprendizaje, que tiene cierta comportación, que de acuerdo con tu característica que nos analiza, que el señor Stewart, que es un especialista, por darnos una indicación, es mucho por ti un problema. Un test está en su lugar, e información está disponible y nos responsabilidad como mayor está de descartar cualquier indicio que por darnos como sospecho que mucha tiene un problema de dislexia. Sean Stewart, un mensaje para nuestra comunidad de Corsao. Un punto que me queda importante, nos tiene una comunidad de presión, nos tiene una comunidad de presta y score en la escuela. Que me comprende, está importante, la enseñanza está importante. Pero ahora, para un disléctico, tiene cuenta que no está todo cosa, es por manera el sistema educacional está donado. Anto mi che pidi mayor e tambe maestro nan tene cuenta cu un tacchena no che so vi avete tende sei cu da chiaretin flueta no ti motivación en ta sinada no no è un condizion cu si bo no atende apropiadamente in teoria è mucho in verdad no può produsi manera nos mingani mire che tene cuenta cu ne comprende materia si bo falta información busca información, vos tenés hope información tocando dislexia para mayor, para maestro, para cualquier persona que me informaba me esto tocante información que si me puede ayudar, si claro, me que ayuda, para nos puede ayudar, es mucho más que más bien posible. En teoría, el problema de dislexia lo noto un problema ya grande y más. Será de forma que no se llega a final de un programa más de Van Papia de Salud. Contento de poder conversar a ver con Dr. Anders Rodney Stewart. Está un neuropsicólogo y una persona con una trayectoria bastante larga de nuestra comunidad, donando tratamiento en caso de dislexia. No está más que contento de por a 13 información aquí se acabó y con nos por también generar una motivación para cualquier persona de nuestra comunidad que por sinti que es aquí por un caso para atender rápidamente.
Un danke special per la vostra sintonia e nostra invitavo per un prossimo programma di Buon Pappia di Salute.